Kheun Saidina Ali, "Ad-dinu min rabbi, la min ra'yi." Agama itu dari Allah, bukan dari pikiran. Kheun Saidina Ali, andai kata agama nyoe meunurot pikiran, lôn han lôn com ginjil aswad. Karena jih batée itam. Malah Saidina Ali geukheun bak ginjil aswad, "Hai ginjil aswad, kah batée. Hana pakai kucom-com kah. Tapi karena lôn kalon Nabi geucom, maka lôn com kah." Nyang keudua, sampôh muza. Sampôh muza, sampôh sepatu. Jadi, tanyoe nyang tameurantô dalam gampông, nyang tasôk sepatu meunyoe syarat, artinya beututôp dua teumé keunoe, dua mata kaki beututôp. Sipatu nyoe lah, sipatu beurayeuk beutôi panyang bacut. Nyan geutanyoe lheueh seumayang, lheueh taturi seumayang, geutanyoe lheueh dara muka, dara dua jaroe, sampôh ulée, trôh bak gaki hana payah sôk sipatu. Jeusampôh di até mantong. Meunyoe ureuëng gampông jeusuroe simalam, nyan payah sôk sigoe, ka. Meunyoe ureuëng meurantô jeuet lhée uroe lhée malam. Nyan sampôh sipatu. Ka. Kheun Saidina Ali, andai kata agama nyoe jeuet ngon pikeran, ilôn han lôn sampôh rot ateueh sipatu. Ia meulabu rot yub, nyan kuto rot yub, kuto tasampôh rot ateueh. Tapi karena Nabi meunan geuyue, maka lôn sampôh. Nyan ban sunnah sahabat. Di Mu'tazilah ka lagée nyan. Agama meunurot cocok ngon pikiran. Ya, cocok ngon pikiran nyan, nyan cit nyang beutôi. Ya. Jadi pertimbangan akai kaum Mu'tazilah, meunyoe nyang gét nyan mandum jeuet. Meunyoe nyang meularat nyan jeuet. Nyan meunan. Meunyoe buet brôk nyan jeuet. Meunyoe buet gét hana peue. Nyan meunan. Buet nyang huköm. Walaupun na ayat dan hadis yang menyatakan tidak boleh, tetap diutamakan asal. Menyangkut akidah lagée nyan cit. Meunyoe tapeugah di Ahlussunnah wal Jamaah geupeugah alam nyoe hadis. Di jih geupeugah alam nyoe kadim. Alasan cukup menurut akai. Ya, benar. Kemudian perkembangan akidah nyang lagée nyoe masa sahabat, masa tabi' tabi'in, masa tabi'in tetap lagée nyan. Tetap. Cuma karu hanya Mu'tazilah mantong ngon Ahlussunnah wal Jamaah. Setelah abad nyang keupeuet, 400 thon lé Nabi, timbul berkembang falsafah, yaitu ilmu akal. Sehingga mulailah berkembang, berpikir, beranalisa tentang ketuhanan. Ya. Ka pike nyan toh geupeuji Allah. Kiban Allah, nyan toh Allah. Meunyoe meunurot Ahlussunnah wal Jamaah, Allah nyan zat nyang wajib wujud. Di Mu'tazilah selain nyan. Selain nyan. Kita coba cari deh, kata sikon nyan. Ya. Disadarilah lé Mu'tazilah bahwasanya nyang geukheun Allah hanya wujud mantong, kon zat. Kon wujud mutlak. Tiep barang maujud ada Allah. Asal ada wujud, ya Allah. Jadi Allah ainu kulli maujudat. Ya, damé na, na Allah. Ureueng na, ureueng na, na Allah pokoknya. Ya, bantu Allah. Ya. Nah. Kemudian terus berkembang di kalangan sufi. Nyan nyang ka parah lom. Berkembang paham nyan di kalangan ureueng-ureueng sufi. Gobnyan bak pikir-pikir, pikir-pikir, watèe dok teuk kiban Tuhan. Na nyang analisa, meusaboh jipeutanyong ngon Tuhan. Nyoe watèe tabeupikir ka dok, ka nyoe teuk, ka meusaboh jipeutueng. Meusaboh nyan kiban, lagèe meusaboh apui ngon leusoe watèe taseut. Ka hana turi Allah lé, hana turi ureueng lé. Nyan ban dianalisa lé awak falsafah. Ya. Kemudian terus berkembang, dianalisa laén lom. Dianalisa tentang hakikat Muhammad. Hakikat Muhammadiyah. Bahwa Tuhan geupeugöt Muhammad dari nur, nur droe. Maka Muhammad dah droe. Jadi makhluk nyoe geupeugöt dari nur Muhammad. Maka seluruh makhluk droe Tuhan. Ya, aneuk Tuhan ka aneuk ureueng, ka ureueng. Aneuk Tuhan, Tuhan. Ka dua macam. Ya, meunan. Sehingga timbullah resep-resep di perkalangan ureueng sufi nyan. La ana illa hu, la hu illa ana. La ana illa hu, la hu illa ana. Berarti hana lôn keucuali Dia nya Tuhan. Jadi nyan ban berkembang. Nyoe geukheun dalam istilah adalah ahli ittihad atau hulul. Makna hulul bertempat Allah pada makhluk. Makna ittihad menyatu Allah dan makhluk, lagèe menyatu susu ngon ie watèe tabôh. Teuta ie susu nyan ka na meuri ie, na meuri susu lé. Anu cit. Sama tu, anu cit. Oh, mandum, mandum. Leumo Tuhan. Di satu sisi Tuhan dia, di satu sisi lembu dia. Jadi nyan ban makna. Nyang jeuet diistilahkan lé ureueng nyan Muhammad, Allah, manusia dua muka. Di satu sisi dia Tuhan, di satu sisi dia manusia. Peue nyang demikian dia, tak kena itu yang ke, sudah pikir dia tak kena. Nyang peureulèe tapike di awak Nasrani atau di Kristen, nyang na jikheun Tuhan hanya Isa saja. Meunyoe keu makhluk laén, nyan jih teutap makhluk, hana teukheun Tuhan. Droe makhluk. Nyan nyang peureulèe. Di Kristen hana jidike bahwa droe jih Tuhan, nyang Tuhan Isa. Teuka di geutanyoe jinoe, ka leubeh beurani lom takheun Tuhan mandum makhluk. Nyan kan ka leubeh beuhe daripada wajéb. Nyang peureulée keuneuk peugah lom peue atra, nyang peureulée tahayati nyoe peue atra. Deungon hana tarasa, deungon hana tasadari bahwa geutanyoe ka rôh lam iktikeuet Kristen. Nyang tasadari. Leubeh luwah lom. Nyoe hana disadari lé ureuëng-ureuëng nyang nama jih ureuëng Islam. Até gobnyan ka lam Kristen hana geuteupeue. Lagée tanyoe keu bodrieng, bodrieng kulét jih tabeuet, asoe jih tapajoh. Bak babah teuh beungéh keu Kristen, até tapeubuet laju lagée Kristen peubuet. Iktikeuet hulul ingat, lôn peugah pokok. Iktikad menyatu Tuhan dengan makhluk dasarnya daripada iktikad kaum Nasrani terhadap Isa. Nyan pun. Maka nyoe kheueh geutanyoe tapeugét rapat nyoe tameuhôi mandum ulama supaya sama mengerti geutanyoe. Ya, soal iktikeuet tapeuteupat. Ya, iktikeuet tapeuteupat. Óh lheueh nyan tameuhôi pejabat-pejabat tinggi Aceh. Lheueh tahasilkan malam Sabtu, malam Minggu, tabaca dikeue pemerintah Aceh. Peue na tindakan pemerintah Aceh terhadap akidah-akidah yang pasti dia.